sebuah kota kecil yang tenang, hiduplah seorang pria parubaya bernama. Hari itu hujan turun dengan deras, menciptakan melodi alami yang menenangkan budi. Selalu menyukai hujan karena meraginya hujan membawa kedamaian dan kenangan masa lalu yang tak terlupakan. Setelah menyelesaikan pekerjaannya, Budi memutuskan untuk membuat kopi panas. Ia mengambil biji kopi favoritnya dari lemari dapur dan menggiringnya, dan hati-hati aroma kopi yang segar-segar memenuhi ruangan, memberikan perasaan hangat di tengah cuaca dingin. Sambil menunggu kopi mendidih, Budi memandang keluar jendela. Tetesan hujannya jatuh di atap dan jalan, menciptakan pemandangan yang menenangkan hati. Ia asik bersembunyinya ketika ia sering bermain bawah hujan bersama sahabat-sahabatnya. Setelah kopi siap, Budi menuangkannya ke dalam cangkir keramik favoritnya. Pemberian dari sahabat lamanya yang kini tinggal di luar negeri. Dengan hati-hati ia membawa cangkir itu ke balkon rumah yang tempat ini adalah sudut favoritnya, di mana ia bisa menikmati hujan sambil mengenang masa lalu. Duduk di kursi santai, Budi menikmati setiap teguk kopi panas yang ia minum. Rasa pahit yang khas dan hangatnya mengalir ke seluruh tubuh, memberikan rasa nyaman yang tak terhingga. Meskipunnya sendirian yang merasa ditemani oleh kenangan dan kedamaian yang dihadirkan oleh hujan. Di tengah kerenirian, suara hujan dan aroma kopi menjadi teman setia yang menikmati momen itu, membiarkan pikirannya melayang ke masa lalu dan harap masa depan yang cerah. Dalam kesendiriannya, Budi menemukan kebahagiaan sederhana yang sering terlupakan, sebuah keindahan dalam momen-momen kecil yang dihadirkan oleh alam. Ponselku berdering lagi, menatap layar tersenyum palsu. Ratusan ribu siap dihamburkan, tapi untuk kau berpura-pura. Namaku di trending topik, hidup dalam amarah yang membuncah. Setiap pahit pekan terasa sama, tak ada yang bisa disalahkan ya. Tak bisa merasakan hal yang nyata lagi. Notifikasi hanya membuatku makin haus. Mengapa semua orang tampak begitu percaya diri, sementara aku masih berjuang untuk menemukan diri. Berapa banyak irama hingga aku lupa namaku. Berapa banyak like hingga rasa sakitku sirna. Ku putar musik keras-keras, biarkan aku lenyap, tapi esok pagi semuanya tetap sama. Busana desainer penampilan sempurna, teman-teman semua VIP, namun hatiku tetap hampa. Botol-botol berhamburan, ingin merasakan ini lebih lama. Setiap malam kita berpesta pora, hingga rasa sakit ini sirna ya. Tak bisa merasakan hal yang nyata lagi. Hidupku seakan hanya untuk media sosial. Mengapa semua orang tampak seperti pemenang, sementara aku masih berjuang untuk meningkatkan diri. Berapa banyak irama hingga aku lupa namaku. Berapa banyak like hingga rasa sakitku sirna. Ku putar musik keras-keras,
Mentari pagi menyinari wajah mutia yang bercahaya. Kulitnya berkat ritual skincare setelangkahnya tampak glowing, mengkilat baba di mata baru dicuci. Ia tersenyum puas di depan cermin, merasa cantik luar biasa. Di sebelahnya tergeletak brosur milik cantikan Budi Towles dengan harga selangit. Sepanjang hari pujian berdatangan, kulitmu glowing banyak rahasia apa sih? Mutia tersenyum bangga, merasa investasi skincare yang membuahkan hasil. Ia tak menyadari kilau itu sebenarnya mirip lapisan lilin di bodi motor, menutupi goresan kecil dan noda-noda yang sebenarnya ada di sana. Suatu sore hujan deras mengguyur kota, terburu-buru pulang, tak sempat memakai payung. Air hujan membasahi wajahnya, jantara kilau di wajahnya menghilang, menyisakan kulit yang sedikit kusam dan beberapa noda kecil. Dia terkejut, ia merasa dirinya tak secantik biasanya. Di rumah, dia menatap wajahnya dan dia melihat bukan hanya kulit kusam, tapi juga kelelahan yang sedikit kentan di sudut matanya. Ia menyadari kecantikan yang ia kejar selama ini adalah ilusi, kilau palsu yang menutupi keindahan alami yang sesungguhnya. Menerima ketidaksempurnaan kulitnya justru akan membuatnya lebih percaya diri dan cantik. Mungkin dia tak perlu lagi membandingkan wajahnya dengan bodi motor yang berkilau. Ku coba tegar menjalani hidup tanpa dirimu di sampingku. Namun luka ini masih terasa seperti durian menusuk dalam. Suatu hari nanti kita akan bertemu kembali, kita jauh lebih